reidimas. Nagu siin nüüd vä? Jaa, aga praegu ma sain kergemat keemiat, mida ma talun, eks ju. Tookord ma sain sellist keemiat, mis pani mind 8 päevaks oksendama. Toit sees ei püsinud. Fucki jälle reid keer. Simmi veel, näe. Pärast seda pakki korra välja. Kas mingi ääd on isse viimad, kui ma dungeonisse tulen, siis vaatab automaatselt mu emblus seti jaoks. Kas sellised on olemas? Vahepeal, kus juures otsisin midagi sellist, aga ma ei leidnud. Raudselt on selleks kuradi viik aura. See on mingi viik aura, no see on keegi midagi, ma arvan, keeri või vahetama automaatselt. Jah. Jah, vihkaurad on olemas, seda ma tean. Kas küsis see piima? Ma ei tea, kuhu see nüüd läheb. Mis me teeme? Vasakult jah. Siis Shroudiga või? Pida tõsa rakkama. Oleme Shroudiga vasakult. Okei. Joon, võib minna. Annet ruumid.
oli see. Shroud on kuulid olen siia. Kui kaua? Palju? 1-4. Mis sellega teha tahad? Siit kohe parem olen. Aga me vist ei saa. No vahelt saad. Selle backilist võib ära tappa, kus see, mis see on. Ja siis lähme paremale. Tead, kus siit seda nokkida on, kui need rotid siin on või? Ma tean. Siin on see patrulli ka veel. Siis Sprout on ka siin just võib-olla. See on Norseman. Mimbi. Asremine räägi ka. Hunter on ikka nii relaxing. Niimoodi ütled magama või? Ah, ei, selles suhtes võrreldes tankimisega nagu lihtsalt chillin, naudin.
TK-ga tankimine M plus siis praegu on nagu ma ei tea mis asi. Noh, kas see harjumise asi ei ole ka? Ei, paladiniga on kergem lihtsalt, vaata. Paladin versus see kurati munk nagu, või noh, mis munk. TK. Raid tanking mulle ei meeldi vabse üldse. Ei. Mul ei liiga pinge rohka. Pasri enamustel on raid tanking raske actually. Kasaratud nagu mulle. Ma ei ütleks, et on selles suhtes raske, et on mingi mehaaniliselt raske, aga ta on lihtsalt nagu teistmoodi raske. Ta on stressi rohke. Mentaalselt, jah, stressi rohke. Täpselt. Sest siis praad. Interruptiga. That motivation interrupt. Mis me üldse teeme? Kas me teeme teist bossi ära, aga või me teeme viimase bossi ära või vat? What is the plan? Ma arvan, et praegu teeme viimase bossi ära ja siis heroga teeme teise bossi. Ja mis kolmandaga saab? Või oota. Kas see... ei tule vist hero välja, tuleb ka? Ei tule. Ideaalis ma oleks pidanud minema panema sea käima ja teise bossi maa lööma siis siia tulema ja viimase bossi peale minema. Aga nüüd on hilja. Nüüd me teeme lihtsalt ühe neist bossidest ilma herota. Ha, esime välja. Ma saan seda seal ja no ma ei tea, lööme selle maha, kui me juba siin oleme. Siis ma ei tea, mis me edasi teeme. Aga siin erati paneks. Teeb nii samas, võib minna. Mina ei tea, samas ma võim siin panna hero teise ilma tehata, vahet ei ole. Teeme siis, vahet ei ole. Teine on muidugi raske mul see. Teine kerge on see nädal. Selle Aldershati venda pole see nädal. Pakite enda tehtes, siis ma pole kiirida. Mida muud sa klimmeris teed? Pane grupile klimmeri peale ja siis peksad kuridi bossi. Holy shockiga. Fuck that, see on sedagi vaja teha. No see on ekstra tehtes. Või noh, ekstra healing. Ekstra healing jah, aga seda ei ole vaja. Jah. Kuna siin nii kui nii midagi juhtu.
need asjandused vahepeal knokivad bossi juurde. Teine, jah. Ma ei tea, mulle on pannud seda hea käima või... Pane jah siga käima ennem ja siis teeme. Teeme mingi trashini kogu äkki. Ei tea. See oli ühe backi siit, jah. See sama. Mida fucki me nüüd teeme, lähme paremaks Shroudiga või?